Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Федераци Кенешын Удмуртилы сӥзем нуналъёс ортчизы. Ньыль нунал ӵоже пумиськонъёс радъямын вал. Москваын «Единая Россия» партилэн ӧтчамез ортчиз, солэн ужаз пыриськиз элькунысьтымы делегаци но. Спортзал интые спортъя клуб. Сыӵе воштӥськонъёс ортчытэмын Ува ёросысь Жужге школаын. Воткинскысь кадет корпус туэ дышетскыны пыремъёс присяга сётӥзы, соос 60 кузя. Федераци Кенешын Удмуртилы сӥзем нуналъёс ортчизы. Удмуртиысь делегациын лыктэмъёс Элькун тӧроен Александр Бречаловен ӵош шаерамылэн азинсконъёсыз сярысь веразы. Удмуртилэн нуналъёсыз ньыль нунал ӵоже кыстӥськизы, усьтӥськизы Калашниковлы сӥзем адӟытонэн. Отын ик возьматэмын вал элькунмылэн валтӥсь проектъёсыз: «Инвестируй в Удмуртию», «Сделано в Удмуртии» но «Удмуртия заряжает». Пумиськонъёс Федераци Кенешлэн сизьым комитетъёсаз мынӥзы. Валтӥсез ортчиз туннэ парламентлэн вылӥ палатаяз. Вормонъёс но азинсконъёс сярысь гинэ вераськон ӧз мыны, азьланезлы ужпумъёс пуктэмын. Кылсярысь, гуртъёсты азинтонъя программае пыриськон пумысен Удмуртилэсь куриськонзэ кутыны шуыса вазиськиз Александр Бречалов. Озьы ик кык эмъяськонниос пуктыны юрттэт курыса. До конца этого года завершается разработка проектной документации по двум таким самым критичным объектам. Это здание детской поликлиники в городе Можге и районной больницы в городе Воткинске. Общая потребность финансирования этих объектов более 1 миллиарда рублей. Прошу вас, уважаемая Валентина Ивановна и сенаторы, поддержать включение этих социально важных объектов в федеральную адресную инвестиционную программу 21-22 годов. Чылкытатӥсь сооружениос пуктон но выльдон, школаос ӝутон, дефибрилляторъёсты ужын кутон эскерем ужпумъёс пӧлын вал. Федераци Кенешлэн тӧроез Валентина Матвиенко Удмуртилэн нуналъёсыз пайдаё ортчизы шуиз. Москваын «Единая Россия» партилэн 19-тӥ ӧтчамез ортчиз. Солэн ужаз пыриськиз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин, озьы ик партилэн кивалтӥсьёсыз но вань улос-вылосъёсысь ыстэм муртъёс. Съездын ӝутэм ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Калыклы матын луоно но адями понна ужано. Сыӵе валтӥсь сӥзёнзэ вераз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин кунэнымы кивалтӥсь партилэн ёзчиосызлы. Ваньмыз тодо, что асьме партия «Единая Россия» со самый бадӟым партия, и отын туж сыӵе калыкъёс, кудъёсыз быгато ужаны, лэсьтыны и кыло калыкез, соин ик туннэ умой верамын вал президентэн, что не только, шуом, асьтыд лыдъяны, что тон кыӵе ке но кузё, а именно, что тон маке должен лэсьтыны калыклы. Кыӵе ужъёсты быдэстоно, нырысь ик пусъемын йӧскалык проектъёсын. Но улон воштӥськемъя соосты но ялан выльдоно, пусйизы ӧтчамын. Мы должны реагировать на те изменения, которые происходят и в обществе, и в экономике, и реагировать это корректировкой программы партии, в данном случае применительно к Удмуртии. Безусловно, особый акцент на реализацию национальных проектов, потому что национальные проекты — это про людей, это для людей, это качество жизни, измеримое, конкретное, понятное: дорога, ясли, школа. 19-тӥ съезд «Единая Россия» партия понна Кун Думае быръёнъёслы дасяськыны кутскон сётӥсь луиз. 2021-тӥ арозь дыр вань на. Соин ик лэсьтэм ужъёслы дунъет сётыны но янгышъёсты тупатыны луонлык бадӟым. Партилэн аслаз кивалтон ёзъёсаз выльдӥськон ортчытэмын ини. Солэн валтӥсь кенешаз Удмуртилэсь быръемын партилэн улосвыл ёзэзлэн секретарез, Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Владимир Невоструев но Шаркан ёросысь депутат кенешлэн тӧроез Дмитрий Орлов. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Доброволецъёсты дышетон вылысь нимысьтыз центр усьтӥськиз Ижкар вӧзын. Малы отын дышетозы но кин отчы сюрыны быгатоз, тодӥз Роман Вагинов. Зэмос, таӵе учыр дыръя котькуд минут дуно. Юрттӥсьёс ӝог но огкылысь ужало ке, шуге-лекем сюрем адямиез но утьыны капчигес, шуэ Софья Наговицына. Табере со кадь усточиослы дышетскыны капчигес луоз ни. Соос понна нимысьтыз ужан тӥрлык басьтэмын. Нам дают теорию и обучают, как действовать в различных ситуациях. То есть в ДТП, в различных лабиринтах, завалах, учат тушить пожары. В общем, всё, что необходимо. Ижкар вӧзысь Октябрьский каргуртын нимысьтыз огъет усьтӥськиз. Отын доброволецъёсты дышетозы. Кулэ луись транспорт но техника выльдэмын. Сое басьтыны луиз «Образование» йӧскалык проект улсын. Элькунмы выль центр кылдытон понна ӵошатскон пыр ортчиз но 11 миллион манет тыр грант басьтӥз. Туж возьмам ми сое, оборудование луиз самый эффективный, самый современный, аварийно-спасательный инструмент, пожарный инструмент. Милям татын, центрын, может лыктыны любой доброволец, что пинал, что пересь, своим кратковременным обучением с нашими оборудованием. Или милям же оборудование может сётыны любой школе, только с нашими преподавателями. Озьы татын котькуд мылкыд карись доброволец тодон-валанзэ будэтыны но быгатонлыкъёссэ волятыны быгатоз. Таин ӵош вуоно аре элькунмы выльысь ӵошатсконэ пыриськоз. Таяз радэ кылдытэм центрлэсь ваньбурзэ йылтон пумысен. Рос-прос дышетон уж татын кутскоз ни вуоно арысен. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». «Образование» йӧскалык проект улсын «Успех каждого ребёнка» ӵектос быдэсъяське. Соя элькунысьтымы гуртъёсысь 25 дышетсконниосын физкультураен но спортэн занятиос нуон понна луонлыкъёс кылдытӥсько. Федерал бюджетысь 11,5 миллион манет пала уксё висъямын. Элькун бюджет 8 миллионзэ ватсаз. Программае пырыны удалтӥз Ува ёросысь Жужгес школалы но. Кыӵе воштӥськонъёссы отын, тодӥз Светлана Добрякова. Волейбол шудон Ува ёросысь Жужгес школаын спортлэн амалъёсыз пӧлысь валтӥсез луэ. Пиналъёс ёросын нырысетӥ инты понна нюръясько. Азьло но туж шумпотыса ветло вал пиналъёс, а таӵе выль чебер зал лэсьтэмзы, тупатъямзы бере, пиналъёслэн ещё но шумпотыса ветло, мылзы потыса уроке но. Та спортзалын туж умой луэ, весь шудэм потэ. Татын воштӥзы баскетбольный кольчаез, выж вылэз краситьтӥзы. Туж шудэм потэ. А тон кыӵе спортэз яратӥськод? Баскетбол, футбол. Всё. Роман чидатэк витё ини, ку татын футболъя но баскетболъя секциос ужаны кутскозы. Со уж борды школаын выль арысен рос-прос басьтӥськозы. Гуртысь вань мылкыд карисьёс татчы ветлыны быгатозы. Спортзалын пуш ласянь воштӥськонъёс ортчытэм сяна, татын мукет но воштӥськонъёс вань. 1-тӥ сентябрьысен, шуом, милям уг нимаськы ни со спортзалэз шуыса, а спортивной клуб нимаське, малы ке шуоно. И вот программаын но кутэмын милемыз со ласянь, малы ке шуоно, ми пиналъёс сяна татчы ветлыны быгатозы гуртысь улӥсьёс но тазалыксэс кыдатыны. Ну, спортэн эшъяськисьёсты котьку но витиськом, возьмаськом милям заламы. Школа юрт 1972-тӥ арын пуктэмын, рос-прос тупатъямын ноку ӧй вал. Спортзалэз выльдон пумысен трос ӧсъёссы йыгаськылӥзы. Пеймыт, липет вия, та куд-ог гинэ тырмымтэос. Вазиськемзэс туэ кылӥзы. «Успех каждого ребёнка» программае пыртэмен, Жужгес спортзалын выльдӥськонъёс ортчытыны луонлыкъёс кылдӥзы. 2 миллион манет пала уксё кошкиз ужъёсты быдэстыны. Липетсэс воштыны ватсаз на ёрос бюджет. Коньдон тырмиз на ньыль волейбол тупъёс басьтыны. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Пичи гуртъёс выльдӥсько. Дэри ёросысь Вуж Тукмачи гуртын улӥсьёс мылокыдо пырисько инициативное бюджетирование проектэ. Котькуд семьяысь быдэн 2 сюрсэн манет бичаса, шор ульчаысь сюрессэс лэсьтыны малпазы. Та гуртын толалтэ улӥсьёсыз 40 мурт сяна ӧвӧл, кылемъёсыз гужемлы гинэ улыны лыкто. Озьы ке но, выль уж борды басьтӥськыны уг кышкало. Весь центральная улица, мукетъёсыз как бы отрезаны луозы. И вот соин решили центральная улица спервой отсыпать. А соя уже по силе быгатом мукетъёссэ но лэсьтыны. Милям тӥни вумы но ӧвӧл, газмы но ӧвӧл, конечно. И тӥни даже освещение милям пол улицы. Шаерысьтымы гуртъёсын 600 сюрс тонналэсь ятыр йӧл кыскемын ини. Азьпалан мыно Вавожъёс, Шарканъёс но Можга ёросысь гуртъёс. Ар пумозь ваньбур поттонзэс йылэтыны чаклало Алнаш ёросысь гуртъёс но. Оглом ёросъя 50 сюрс тонна йӧл кыскыны чаклало, озьы скаллы быдэ 6 сюрс килограммез ортчыны кулэ. Ми ваньзэ улзэ кыским ини 43 сюрс тонналэсь тросгес йӧл, или 2400 тонналэсь тросгес йӧл поттӥмы кылем арын сярысь ӵошатыса. Приростэз он составляет, хорошо, 6,2 процент прибавить каримы. Скаллы быдэ кыскимы уже 5785 килограмм, или 341 килограммлы тросгес. Элькунысь гурт ужъёсъя но сиён-юонъя министерствоын удысысь усто ӧнерчиосты быръёнъя элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Ӵошатскон егитъёс пӧлын ортчиз но туэ со кыкетӥзэ радъяськиз. Пӧртэм удысъёсъя ас быгатонлыкъёссэс тямыс улосчиосмы эскеризы. Устоез бухгалтер шуыса пусъемын Сьӧлта ёросысь «Звезда» гурт эштосын ужась Ирина Батуева. Отын со 11-тӥ арзэ тырше, солэн ужез пудоосты будэтонын IT-технологиослы сӥземын. «Автоматизация учёта продукции животноводства» нимаське вал солэн проектэз. Выль весъёсын кызьы можно электронный весъёсын ужаны, привесъёсты отправлять продукцию животноводства. Милям перевескаын кыӵе весэн нуэмын вал пудо-живот на реализацию, собере соослэн организация, кудӥз уже принять-тэ на убой или отын вес кыӵе возьматэ, туж бадӟым расхождение. Элькунамы нырысьсэ кибатлетикая ӵошатсконъёс ортчизы. Отчы пыдтэм яке суйтэм 49 сӧсыръёс пыриськизы. Ижкарысь эм академиын ӵошатсконлы луыса улонын пумиськылӥсь могӟетъёсын трасса лэсьтэмын вал. Тубатъёсты ортчон, лампаез воштон, протезъёсын борддоръёс вылтӥ ветлон но мукет. Та могӟетъёс сӧсыръёслы калык радын улыны, ужаны луонлык сётэ. Проектлэн валтӥсь мугез — сӧсыръёс валаны кулэ, быдэстыны луонтэм ужъёс ӧвӧл шуыса. Мерлык политикая но ужъя министерстволэн ивортэмезъя, элькунамы 110 сюрс сӧсыръёс, пӧлысьтызы 6 сюрсэз нылпиос. Кибатлетика — выль ӧр, реабилитациен ортчыны одӥгез амал. Таӵе ӵошатсконъёс быдэс кунамы мыно. Призывникъёсты армие келян азьланьтӥське Удмуртиын. Ожгар комиссариат дорысь таяз радэ вырӟизы вуоно пехотинецъёс, ракетчикъёс, гвардеецъёс но морякъёс. Армиын тужгес но кулэ луись ӧнер берло дыре со водитель. Туэ катэ куд-ог воштонъёс пыртэмын. Кылсярысь, отсрочка басьтыны быгатӥсь егитъёс асьсэос вераны кулэ, басьто отсрочка яке уг. 1500, сомында шаерысьтымы егитъёс сӥзьыл призывын ожгарчиос радэ султыны кулэ. Туннэ кошкисьёсты келяны вуылӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Со ачиз но армие сӥзьыл призыв дыръя кошкем 23 ар талэсь азьло. Пиослы службазэс азинлыко нуыны сӥзиз. Ярослав Семёнов озьы ик Воткинскысь кадет корпусысь вуоно ожгарчиослы сӥзёнъёсын вазиськиз. Туэ дышетскыны пыремъёс присяга сётӥзы. Гордо и достойно носить звание кадет, свято беречь законы и традиции морского братства, горячо любить Родину. Тазьы Артемий Северюхин кадь Родинаез утьыны кыл сётӥзы 60 кадетъёс. Туэ дышетсконние пырыны ӟырдыт вожвылъяськон мынӥз, одӥг интые вить адями люкаськиз. Кадет ӧрен тунсыкъяськон егитъёс пӧлын арысь аре будэ. Та кадетский корпусын мон тодӥ апаелэсь, со мыным татчы лыктыны косӥз. Малы ке шуоно, мынам папе атаез служитӥз вуылын, мынам тоже потэ вуылын служитэме. Малы ке шуоно, отын туж умой басьто шуса. Та кадетский корпусын мыным туж яра. Малы ке шуоно, татын вань режим, кӧнен султоно, кӧнен изьыны выноно. Но пырыны татчы секыт йӧтӥз, шуэ Максим Булдаков. Пияшъёс ӟуч кылъя, математикая, физкультурая экзамен сётоно луизы. Со сяна психологи тестирование пыр потӥзы. Вуоно арын корпуслы 20 ар тырмоз. По итогам этого года он был признан лучшим кадетским корпусом в Приволжском федеральном округе. Это очень большая честь и заслуга руководителей, наставников. И, конечно же, для родителей это уверенность. Лучшие ребята, которые выявляются, они направляются на всероссийские мероприятия. Мы здесь активно помогаем и участвуем. Кроме того, мы повсеместно стараемся помогать и оказывать поддержку материально-технической базе. Та дыре кадет корпусын 300 егитъёс дышетско, соос пӧлысь тужгес но усто, азинлыко дышетскисьёсыз данъетъёсын пусйизы, нош вань люкаськемъёслы кузьым — бадӟым концерт. Елена Плотникова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.